warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Selamat siang, bos. Oke, bos, hari ini saya mancing lagi, bos ya, di Rumpon, bos ya. Saya hari ini datang agak siang, bos, jam setengah 12-an, bos ya. Saya hari ini mancing di Rumpon Kubro, bos. Untuk rumponnya rumpon Pak Kamin, bos ya. Ini saya sendiri, bos ya, nggak ada temannya, bos, karena daripada sibuk kerja, bosku. Oke, bosku, ikutin aja keseruannya, bos ya. Jangan lupa ya, bos ya, di like, comment, dan subscribe, bosku ya, biar tambah semangat, bosku ya. Oke, bosku, seperti biasa, bos ya, kalau main di rumpon saya menggunakan sistem jangkar timah 1 ya, bos ya. Dan gak lupa, bos ya, saya menggunakan sistem katir, bos ya. Ini saya katirnya dibuatin nama Pak Gondrong atau Om Widodo ya, bos ya, yang ada di videoku sebelumnya itu, bos. Ini ngerayain katir baru, bos, mau nyoba, bos, katir baru. Gimana enaknya, bos ya. Oke, bos, ikutin aja keseruannya, bos ya. Jangan lupa ya, bos ya, di like, comment, and subscribe, bos ya, biar tambah semangat, bos. Untuk umpan seperti biasa, bos ya, saya menggunakan panir ya, bos. Udah ada pergerakan, bos. Kenapa ini, bos? Kenapa, bos? Kan kita seperti biasa, bos, saya menggunakan umpan panir, bos ya. Panir atau tepung kopi, bos ya. Dan campurannya saya pakai red bell, bos. Kasar banget, strike, bos. Nggak tahu, bos. Wah, penjaga gawang, bos. Penjaga gawang, bos. Lumayan, bos lah, besar. Empat jari, bos, penjaga gawangnya, bos. Lumayan, bos. Kita masukin gonjong itu yang makan dari tadi, penjaga gawang. Nah, lanjut, bosku. Lagi, bos. Menjaga gawang lagi, bos. Duh, lumayan tapi, bos, besar-besar jaga gawang. Lumayan, bos. 4 jari, bos. Masuk bronjong lagi, bos. Mbak Belanya takut, bos, pasti, bos. Dekat. Lagi, bos. Astagfirullah. Jaga gawang lagi, bos. Saya marem-marem menjaga gawangnya, bos. 4 jarian, bos. Ngeri ya, jaga gawangnya 4 jarian, bos. Makannya sempurna.
kita habiskan dulu nih bos untuk gawangnya bos. Sudah habis biasanya Mbak Belanya mau datang bos. Halus tuh bos, keren. Sekali lagi bos. Mbak Bella bos, alhamdulillah cintanya Mbak Bella bos, mantap. Gagal bos, lumayan bos, makanya sempurna bos. Sempurnyong. Oke bos, kita lanjut bos ya. Oke, Mbak Belanya mau makan terus bos. Ini ternyata bos nggak makan bos. Ciao, trending babon ya. Trending babon bos. Oke bos, kita pindah ya bos ya. Kita pindah ke depan sana bos ya, di kalinya bos ya. Bos ya, ikutin aja keseruannya bos ya. Sini Mbak Belanya udah mau makan bos, dia udah mau setengah satu bos. Kita cari Mbak Belanya di depan bos ya. Aja ada bos. Kita pindah di sini bos ya. Kita tahu Mbak Belanya mau makan bos, kita buang dulu bos. Di dalam tadi nggak mau makan bos. Tahu Mbak Belanya di sini mau makan bos ya. Aja masih ada mama dan papa Belanya bos yang mau bos. Ikutin aja bos ya. Bos ya, di subscribe aja bos ya. Ya semangat bos. Keluar anginnya masuk bos. Oh, lumayan bos. Alhamdulillah sedang bos, gagal anginnya sempurna bos. Oke bos, kita lanjut bosku. Aja masih mau bos. Bos, setrek bos, agak rekor bos. Aduh, bilangnya bos, lumayan bos. Satu bos, mau jadi kalinya.
nggak kemana bosku. Mantap, makannya sempurna bos. Perahunya udah datang bos ya, kita sudahin bos ya hari ini bos. Juga udah sore bos ya. Untuk hari ini alhamdulillah bos, perolehannya lumayan bos. Rayan katir bos, hari ini lumayan bos hasil bos. Ikan belanaknya ada 4-5 ekor bos, kipernya ada 3, dan bandengnya ada 1 bos. Bandengnya nggak kerekor, ikannya kecil bos. Oke bosku ya, jangan lupa ya bos ya, di like, comment, and subscribe bosku ya, biar tambah semangat bosku ya. Terima kasih bosku.